Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Etika batuk atau bersin. Ada 3. Yang pertama, batuk atau bersin spontan, maka tutup hidung dan mulut dengan lengan dalam bagian atas. Atau Yang kedua, jika batuk atau bersinnya dapat ditahan, maka tutup hidung dan mulut dengan tisu. Buang tisu ke tempat sampah, lalu cuci tangan. Yang ketiga, jika batuk atau bersinnya terus-menerus atau kronis, maka tutup hidung dan mulut dengan masker. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.